a lot over moving because I mean, so kuyimvuselelo nje apha kum ukuthi ndingajongi siye ebhasikeni kodwa ze ndifunde abantu ezandleni ze ndikhumbule uMongikazi because uJesu uba niyathanda mabawuthi abantu bakumvele ezandlelani so ekulandeleni andilandeli uba mhlawumbi sithiwa kwazi ya awuyibona iswa kukuthi sibeka kungohlobo lweminqamlezo esiyithwele epha le minqamlezo ukungena endlini kaThixo sifumana ukukhululeka ngoba uthe imiphefumlo yethu uyakuzifumana ukukhululeka so kuyintsikelelo kum ukubala isandla esisendlini ngoba ndifumana ukuphumla ndifumana amandla amatsha okuqala and iPasika andifuni ukuthi zidlule indishiye ndinjalo kodwa kufuneka kube khona into endawuyibona ngapha kwePasika eyawukundikhupha phinde ndiye kwenye iPasika ukuthi sifelwe sokude emhlweni wethu. Ngoko ke ngokuphalela kwegazi lakhe ephambili sithe safumana ukusindiswa. Thank you, Jesus. Yokubana uyintoni uthi uYesu? What does it mean being a Christian? Okay. The term Passover is biblically from the book of Exodus. It speaks when the night when the Egypt had to pass over from the land that were in captivity, and the Lord said they were passing over, starting the journey to the promised land. So that's what Passover basically means. Okay. It still is the Lord Jesus Christ is all. The whole story is about Jesus Christ. When he remembered us, and God himself had to give us his only son to die for our sins. Because on our own, we cannot be righteous. On our own, we can't be able to live a holy life. But him coming on earth, and he was born, and he grew up, and he was in ministry, and he had to show us the way how we must handle, and he had to die for our sins. He did nothing wrong, but he had to die on behalf of us and to be on the cross. And he was cursed, he was humiliated, and he was buried. And he's the only firstborn to rise from the dead. And he ascended up unto heaven. And that way, the death of Jesus Christ and his resurrection is his ascension. It means a lot to us as born-again Christians. Because the whole story of us being Christ-like, being Christians, it's about looking up to him. Pasika ndizodlala because ukuthi ndingumntu onobomi nje ungenxa yePasika. Ngoba kukhona umuntu owancama ingubo yakhe yobukhosi wambatha ingubo ukuze mna nesisitshe ukuze ndendlala ibhayibhile. Nkosi yam ndisherishe ukumkani wamazulu kunye naye first years.